Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yu amin papagayam, inda ibasa ti Exodus, Kapitulo 20, versikulo 16. Di kamangted iti parbo a pamaneknek maibusor iti karubam. Papagayam, intay denggan ti may sapay a pakasaritaan. Ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Pudno ka diti ibagbagam, Mario? Wan manang, patyadak ko ma. Saan ko ama aramid kas iti ibagbagayo? Laglagi pam. Pakadadaelan ti simbaan dayta, nukas bilang laeng. Kat inton maamuan dagiti church leaders ti may papan iti dayta abanag. Maikat ka iti posisyon mo kas youth leader. Anya? Manong Mario, kalahat kamat anagliday. Apay ka di? Si kamat gayam, Pedro. Nagapuam. Di talaang. Itay ka pa'y asap sa pulan. Kalahat kamat ngamin na nagpukaw. Anda kamat lagayam dito'y. Apay ka di, Manong? Awan, Pedro. Adala malagip ko. Awan anyaman na dito eh. Kasta ka di, Manong? Wen. Ala, inkan iti ayan nagiti kakadwa tayo. Tadapay aramidin tayo. Addan sa kayat mo nga ibaga, pa. Wen, padre. May papan iti ka barbaro ngayon assign nyo kas youth leader dito simbaan. Ni ka di Mario? Wen. Oh, apay. Kwa ngamin, padre. Ada ngamin nakaidanon kanyak. Nga adagayam issue na nga immorality. Itinaggapuan na asimbaan. Kasanum anaamuan na ita. Ada ngamin nasabat ko iti naminsan, iti panagatendar ko iti may sa konvensyon. Aka churchmate na, anang idanon kanyak, nga adda kanugayam nasikugan na matlaang ayuth. Nakasaritam ka di matlaang ni Mario. Kan dinamag mo, nupudno day ta damag. Wan, padre. Kat, anya nga iti kunana? Padre. Nakuna namat, nga awan kanut kinapudno ti impabasol da ken kwa na. Tadi na kanumat inaramid ti kasjay. Ala, bayam, kasaritak to ni Mario. Ay na, kunak no nasingpot day jay ang Mario. Saan mat gayam? Siguro, iso apimanaw iti sigod asimbaan nga ayan na. Gaputaad da italtarayan na abasol na. Sa bagay, kunada nga rod, dagiti nauuli makatattao, adda ilemlemeng da asaan anasaya at nga aramid da. Naimbag ngagsapam, brother. Kastamat ka na kayo, mga mado. Naimbag ngagsapayo. Nasapa ka met, brother. Wan mga mado. Sinapsapak ti imay. Tanagpumpuna sa kadagiti tugtugaw kadalamisaan. Ama aramat para iti Sunday school agiti youth. Inraman ko matana dagiti usaran dagiti agtutubo para iti Sunday school matlaeng. Kasta ka di? Wan mga mado. Wan gayam, brother. Lugay bayam anag iti young people ti mga ramid iti dayta. Tapno sana kanayo na sika ti mga raramid. Lumaminsal ngamin. Dagiti daduma, di na ammo ti tumulong. Isa tinasayaat, agaramid ka iti schedule da. Sige nga rod mga mado. Isunto ti aramidag. Nasayaat, no kasta. Naimbag kan nagasat nga aldaw ti Domingo kadatay amin kakapsat. Welcome manan kadatayo amin tintay panagtultuloy iti adal tayo itang aldaw. Ket naragsak kayo kadimot la amin.
Alangaron, asino kada kayo ti makalagip iti lesson tayo iti napalabas sa Domingo? Alaman? Tumakder, tadenggan tayo. Siya, brother. Panggap iti biyag ti may saan na mati iti Diyos. Okay, good. Sumaruno sa ludsod. No sika ket namati, babantian niya awagas, ti panay pakitam. No para kanyak, saan lang kuma, at dagiti nasayaat kada tayo, ti pangaramidan tayo iti nasasayaat. Uray mo't lang dagiti managbasol. Tauray da tayo. At damot lang ti pagkurangan, wano pagbasulan tayo. Talaga, master mo gayam ti agisuro iti Sunday School, Mario. Nakakonsentrate pa dagiti young people nga agdangagkan ka. Isu apakaragsakan mila unay, ti pan nakikaadam kada kami. Agyaman akno kasta, Padre. Talaga nga na magustuak dagiti yung aramidag. Isa maragsakan akmo. Nagsingpot ti kabarbaro a leader dagiti young people anya, Sis Fe. Ha? Ay, kastaya. Sis, amo na ti makibagay. Kan saan laday na? Managtulong, kan naanos nga agisuro kadagiti young people. Iso akay kayat damot. Sa bagay, agpaisot ako nayo, manang Celia. Ni, apay, kasla saan kamot nga umanamong iti imbagat? Kuang amin, manang, ada na kaipagakan niya, nga ada na sikugan na, itinagtaudan na asimbaan. Anya? Naaramid na ti kasta? Tata Amado, anyat kaya't asawan ti immorality? Apa yan na damag mo na itabalasang ko. Ken nakangagawin ti dayta. Ni Manang Fe. Naku nana, nga adda isyo kan ni Manong Mario nga immorality. Iti nagapon na simbaan. Aliya, tapay ka no. Adda ka no na sikugan na. Ha? Mali na ito na. Masapo na pagsaritaan mi na ito'y ni Padre Rufino. Padno nga ta? Tata Amado? Kung nagsiawi din dagiti may nakimisa. At dadapay lang mo't dita waiting shade. Mayat mo't ti istoryaan da. Ha? At dapay dita ni Manang Fe? Saan ang maaramid ni Manong Mario dagiti ibagbagayaw, anak kasikog? Nagsingpat tupay. Samay sa, agisursuro ka dagiti nasasaya at abambanag. Iswa kasano kumang aramidin na ti kasta. Kasta nga ta? Ay na, Pijo. Uray kasanot kinalaing ti tao amang isuro, no di nakabailan alabanan ti sulisog, ay matnaglat na Anya, nadanunan niyo ida pagsasaritaan na ni Mario, Padre? Kasta nga rod, kaptidakes. Diyay pa'y lamot agi sursuro iti uubing, ti mangiwarwaras iti saan pa'y matanapanagnakan, no pudno. Tapno, saan mata nakakas ni Mario? Kasarita ta, ket amun ta ken kuana no kasano ti kinapudno na ita adamag. Uwan, kasarita ta. Nagwaras ang ti damag, kat makadadaal iti imahe na, kadag iti tattao. Sapay man nursuro met. Kalpasan na, kasarita tantumat, ni Fe. Anya ka din na iti ang mapaspasamak. Pati ditoy. Nagwarasan ti damag, iti ba nagadakmatin aramid. Sigurado, naamuanan da Padre ti may papanit ti daytoy. Anya langan ti makunada kanyak no bilang lang.
Nilakit ni manang feti nang dandanon iti daytoy abanag. Ta isulaang mati makaammo. Makaammo ditan. Tinapatag saan kumat ngay naramid. Naimbag nga agsapa tayo amin, kakabsat. Tintay pag-iinadalan ita Domingo, kat maipapan iti panangukom iti pada a tao. Saan kadi a kinunana iti nasantuan a kasuratan? Adi tayo ukuman ti sabali? Kat tapno nalawlawag, intay nga rudbasaan ti teksto tayo ita agundaway, amasarakan sa jay libro ni San Mateo. Kapitulo 7, versikulo 1, ngaginggat versikulo 5. Alangarod, intay man nga rod ayaban ni kabsat fe, para iti pan nakaibasa na. Ti panangukom iti sabali. Umuna, diyo ukuman dagiti sabali tapno di na kayto met ukuman ti Dios. May kadwa, ta ukuman na kayto ti Diyos, akas iti panangukumyo kadagiti sabali. Ti panangrukod iti sabali, isuntumet laang ti pangrukod ti Diyos kada kayo. May katlo, apay adilawon ti puling iti mata ni kabsat mo, no di mo pa'y madlaw ti troso iti matam. May kapat, kasano nga ibagam nga ikatem ti puling iti mata ni kabsat mo, no di mo pa'y madlaw ti troso iti matam. Kat ti maudi, agin sisingpat, ikatampay nga umuna ti troso iti matam. Tapno nalawag ti panagkitam, amang ikat iti puling iti mata ni kabsat mo. Pagyamanan iti panangibasa, kabsat fe. Nalawag mat siguro kada tayo amin, kakabsat. Ati panangukom iti sabali a tao, wano iti may sa akabsat, kat may sa akita ti basol. Pudnuman ang nakabasol day ta akabsat, wano saan? Di tayo rumbang nga ukuman. No di kat tulungan tayo kitdi. Tapno mailintag na dagiti bidut na, kat di nanton ulitan. Manong amado, masapul ang makasarita ta dagos ni Mario. Tani, nagwarasan dito'y simbaan ti damag, may papankan kwa na. Kat dakil day ta, apakaibabaynan na. Kasano nga rod, padre? Kasano ti panagisuro na kanagitag tutubo? Mapektaran. Ay, unay mat ngaminin na fe. Di man lang nagpampanunutan. Sapay may samat lang ang mga sursuro. Di naman la pinanunot ti mabalin nga ibunga ti inaramid na. Isu ano mabalbalin? Saan pa'y laang nga agisuro kadagiti upbing? Tawan matlat serbina. Rumbang lang, padre. Larigat mo, no, agisursuro latan, no, sabali mat lang ti karga ti panunot na. Nadagsen ti baruko na. Ti rumbang paikit di kumakit, dumawat nga umunan ni Fe ti dispensar ka ni Mario, ken karagi ti tataw. Ta saan na may parbeng tinaramid na. Kasta nga rod, isu akasarita tanto matlaeng, kalpasan ang makasarita ta ni Mario. Pinayaban na kano mga amado, padre. Kabsat Mario, addan agwarwaras adamag dito'y simbaan, may papanken ka. Katikayat mi amaamuan, nupudnumot lang day tabanag, wano saan. Padre, Kapsat, kaya't nakatulungan, iso ibagam kumatyag pa iso. Pudno ka ni, nga nasikugam, ading ko. padre, mga amado, day taadamag ket nagbalin nga isyo kanyak tinagapwa kasimbahan. Day tatiga po na apim manawak. Gaputan na awana na kitiganas. Ta naapektaran mo't lang ti akam ko kas leader dagiti agtutubo.
Ket gaputo sana kayat ni Padre amaputod ti agam ko, kas mangidadaulo kan mangisursuro kadakwada. Impayakar na kiti destino. Ngam, kasto'y mamutlangan dito eh. Kastagayam. Ngamala, tulungan da ka, tapno masulbar da ita aparikot mo. Sayang mat numibat ka. Kat panagserbi ti Diyos dahit ang aramidam. Padre, malah ading ko, di ka matanakan. Basta ituloy mo latat ka gisuro. At no may papanik ka wara sa damag, may papankin ka, di mo latan ni kaskaso. Kastang amin na talaga. Kabayatal, ti panagpapaaramat mo iti na marswa. Gitada kamet nga atakarin nagiti kabosor. Wan nga rod mga amado, Padre, ngam amo ti Diyos, saan ko amaaramid ti kasta? Ket agyaman ak unay kada kayo ta maawatan dak. Awan ang yaman na, ading ko. Datayo, kas mangidadaulo iti unag ti simbaan. Datayo, tikang runaan akit kitaan ng iti tattao. Amo tayo dayta, saan ka di? Wen, Padre. Ita, datayo kumati agbalin nga example iti nasayaat nga aramid. Padre. Ita, amumet amaararamat ka dito'y simbaan. Tagi sursuro ka kat ngarod. Wen, Padre. Dito'y simbaan. At da sursuruton tayo arols, amasapol ang maipatungpal. Kang runaan dagiti mangidadaulo, wenno maararamat. Kat amo tayon, no anya ti makagapo. Ngamsakbay na. Kabsat. Amum kadi, tinagbalin nga epekto ti panangipad padamag mo, iti banag, adi mo pa'y matnapanaknakan no pudno. Saan kadi, asikala ang timakaam mo iti dayta abanag? Kanangag ko mismo. Asika tinangibaga iti dayta kadagiti membro, iti naminsan akaandayo iti waiting shed. Padre. Taapay, anya ti intensyon mo, takas dihay ti naramid mo. Apay, kabsat. Kas namati, nuti may sa kabsat tayo kat madagdag sinan, rumbang laeng at tulungan tayo, saan ket nga idadanas tayo, saan aya? Kat ita, kayat ko amalawlawagan ti may papan iti nagwaras a damag, may papan iti kabsat tayo, ani kabsat Mario. Kat da kayo kuma anakangag iti dayta abanag, nga awanan ebidensya. Saan kayo kuma amamati latan? Tano mamati kayo? Kayat na asawen, nagpaalilaw kayo iti kabusor. Ngamin, tinagwaras a damag, ket awan kinagpaiswan na. Takinasarita mi ni kabsat Mario. Pudno nga adana sikugan nga agtutubo, itinaggapuan na. Ngam saan ani kabsat Mario ti akin aramid. No di kat kayat dalaeng apadaksen. Gapulaeng iti apal. Ket ti maibagak, adal kumakada tayo daytoy ang napasamak. Di tay kumabasta agi waragawag iti banag, apakadadaelan, ti pada tayo a tao. No namati ka iti Diyos, kat ada panagbutang mo. Liklikam nga rod ti agaramid kadagiti bambanag, apakadadaelan ti padam a tao. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Lara Ignacio. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributaso.
Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panangtarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.